Jodi ek din pé jodi sabmulo 10 toka sabmulo na. 10 din 10 okai idak ma, 100 idak ma. 20 din 200 idak. Émpila package pé lamang, gota pé lamang, ngom ek din puti bilang ngom na. Émnamé super. 80 toka papa. Aki to ko papak to émnam émnampé. Appíngé support bilang. Oné sin kangkan orang émnampé ida. Thank you dé. Kinma mon aropé kangkan naksong, misapé kangkan naksong. Luyum dun na. Oh. Orok appíngé. Amé sin. Guys, supak ngok kéra dung sé koné. Agé lubi suto. Srimoti Nabadip Kutum. Orokké kai nok acting ém tu kala kala ekdom okkonem dang né standard banga singa. Édém bulum kala kala nokké yirnamong bai orokké dupang no hinema so jihetu acting idung. Hinema sok bikoya jokolo. Ngolu cinema ém pak tatkíta hinema ém tatkímai kintu dei. Nayok lubi bai hinema kapil hinema bikan cinema dé. Nokké dé apinem pak tatkítak sapinem tatkíma. Tatkíma dé bona. Cinema ém pak tatkítak hinema ém tatkíma. Mane apin sapin cinema hinema. Okay. Orokké ajjoko hinema dok bikhoya ajjoko lubi kito nok part dé kapén. Ngokké dé so ajjoko, ngom toku mutang na. Rai rulla ko ngo rumu pé okka bildung actor rok ajon pé ai. Actor rok ajon pila dung. Aru ngo acting appíng eke orang nambang kahul dung. Kahul dung. Ekdu acting itak ji upaglo appíng eke orang nambang kahul dung. Émli so ajjoko rumu pé, ajjoko oino kam pitak hong toku tang na. Toku toku lutang na. Tani sé main tani dé. Ngom bole sole toku mono dé. Bím sin baru lupa sih ya. Ato toku ta orok ajjo unique kapai. Character. So ekta kom dem jodi 5 second lunga mulo 10 second ko lagi rakbon na. Oh, acha. Ajjoko odok dialogue ko lubi kito. Jihetu talil dung ngolu sine baru. Dialogue ar dem manu pak. Mépamai mane ngolu pak shooting dém ingab, ki buli koi, shooting dém ingab gelang ngolu. Aru dila iyo lubi kupa dila ruksu kumulo. Mane shooting dém itak bong, dubbing sabbing itak bong, editing dém itak bong, reels mara tu. To age hin kasu kumana film dém. Kasu ge kula odo mangga popai ko bona dialogue dém. Odolo film dém kasu kumai je odolo mane dialogue dém mépang kuma. Mépang kuma. Karon édé sin nolu talla dong ki 8 days lo complete tam dai. 8 days lo complete tam dak cinema dém. Émpila sorit mane, selu dém pai bona. Tamali lom nai na boy. Shooting jam na. Ngo duk film itak ji hagar man mane lomyang bona. Kang, cinema ngar sé lomyang kang. Cinema lo. Ngo ako dém bostu dé shooting dé tu lagi dak nana. Poisa mo ludon na direct okay producer dém. Per day bipai ém nana. Ekdine poti poisa bipai ém na. 15-20 din ko lagi pém no. Okay dé. Film sé shooting dé 15-20 din ko pé ek mang ko lagi. Lagi. Jodi ekdin pé jodi sabmulo 10 toka sabmulo na. 10 din 10 okay idak ma 100 idak ma. 20 din 200 idak. Émpila package pé lamang, gota pé lamang, ngom ekdine poti bilang ngom na. Émnamé super. 80 toka papa. Aki to ko papak to émnam émnampé. Lom nana shooting dare pakka. Duga ko. Duga. Bole lagu lagu modo ponong ko, gila do dinjam bohai to ko, bohai to ko émna. Nanti gela, hinimang team sok, mane hinima sok team kru dé, enekua bulu agerém gerdang na. Enekua manggap agerém gerdang na, yummang yummang. Longo shooting dak, yumo editing dak. Ako rest kamang done. Ngolu Golaghat bo shooting ka okai Dergaon bolo na. Done, kintu doni soni okkoin kinmang shooting om dak bo rokom pé tarap dak sarita darap dak makeup do imo dak shooting do. Mane ararop jodi slow shooting yam dek ko lagi. Kintu ageru sém speed do gerta. Ngolu to appíngé kindai, parile akke 1 years koi lagi dai. Kapei kapei ila na. Orokké nolukké 8 days émnam sé to aipé mépénam doying. Ekdom mane okkom nalo ebon. Kali mane désin kapin cinema ngan. Amin désin hinema. Orokké shooting désin 8 days lo complete ta. Ako ngok banga singa. Ngok banga singa ré moi so nokkai ko lagi kangan. 10 din ko shooting dém lagi. Nyamilo. Ngok banga singa 1 ghonta 9 minute ko dong. Séma ko 8 din complete lanam dém. 2 ghonta 40 minute. Asole mane odok kuduk kosto lalan tani kere sé. Édém pimolo tu short film dé kom bonai lain. Bonai lain. Ko bol bonai lang ko ipak dung short film. Bol poisa ré mangkolo, ako kosto mangkolo. Mangkolo. Ami ko lagir geri geri la upa agar geri ngai to kuma oni. Hinema sé mampam kosto poisa okkom sin ma toma bona. Direct dhamaka. Dhamaka. Longo rokom pé makeup midak, longo lobo shooting midak. Apinem mane ngolu prai shooting do bilang na apinem time mote dobe rumang. Prai shooting no na. Kosto ru bekdak. Time mote dobek mang, time mote yubek mang. Prai shooting sé rem bidang na. Ngolu hoijo paye. Aru ngolukké kintu hinimang so ajjo kosto yangkang, édík cinema mitak je. Kosto. Jihetu amin dé sin unique, kosto dé unique kabon na. Cinema so kahini cinema je ako. Kosto rupai je. Kosto. Odokké ngok channel sém okaiko lulík bite viewers sém. Channel amin kumtani. Hunmoni Vlogs. Hunmoni Vlogs. Hunmoni Vlogs YouTube channel sém appíngé aya bilang, appíngé ka bilang, appíngé support bilang. Ona sin kangkan orang nam bida. Thank you dé. Kinma mo naro pai kangkan naksong, misa pai kangkan naksong. Hello, yum dun na. Oh. Odokké appíngé aya bilang. Amé sin kangkan nam na kawi pem nai. Thank you kai baru dé, first time ríksudung odokké nom. Iya.